Algo ku en bèrdat por sosodé. Tin personanan ku tin dòbel nashonalidat i na momento ku nan biaha pa Aruba, anan ta esunnan ku ta disidí kua ta e ku kua nashonalidat nan ta drenta Aruba. Ku nos ta na altura? No, nos no ta na altura ku Colombia lo bai haña visa. Atrobe mi ta ripití, ta e persona ta esun ku ta disidí ku kua pasport e ta drenta Aruba of ku kua nashonalidat e ta drenta Aruba. Tambe nos tin di kòrda ku no ta kada pais tin su rekisitonan pa nan pa un persona haña e nashonalidat, atkirí e nashonalidat di e pais. Dus e ta un situashon tòg un tiki kompleho, pero ku tin su kon ta bisa, tin e tin su rekisitonan. Dus e no ta fásil tampoko pa un persona bai haña atkirí un otro nashonalidat. Na momento ku e yega Aruba, ku ban bisa si e tin dòbel nashonalidat, venezolano òf kolombiano, na momento ku e yega Aruba, anto e mustra e un venezolano i ora e lo mester por kumpli ku e rekisito di visa. Òf si e tin un visa pa Merka, anto ora e no tin ningun problema pa drenta. Konsientisá tur persona ku ta deseá di bin Aruba, sea ta vakansi òf pa establesé nan mes, pa promé ku nan disidí di emigrá nan pais, pa nan buska informashon over di Aruba, kiko ta e rekisitonan pa un persona por drenta Aruba via imigrashon, pa nan drenta di forma legal, dus zorg pa tur bo papelnan ta na òrdu. Na momento ku bo disidí, ok, bon, bo ta bin biba na Aruba pa traha, zorg tambe ku bo tin un persona ku ta para garante pa bo, no drenta di forma klandestino, pasobra e ta un peliger pa bo mes, un preokupashon pa bo famia, i e ta un forma ilegal pa bo drenta un isla, anto di forma ei tambe bo no ta drenta ku un bon pia. Dus si bo kier bin biba na Aruba, hasié ku mihó di intenshonnan, bin prepará i zorg pa tur dokumentonan ta na òrdu. I na momento ku bo yega, ku bo tin e espasio tambe di tantu dianan ku bo por keda na Aruba legal pa introdusí bo dokumentonan tambe na òrdu i kompleto na Dimas.